Балыктарыңызга сәлем, тыңдайтын күйлөрүңүз халык күйү кеңес. Музыкалык аспапты тез әрі дұрыс үйренгін келеді, бірақ қайдан және қалай екенін білмейсің бе? Онда қаршыға кезет курсы саған көмекке келетін болады. Қаршыға кезет курсында қазіргі таңда мыңнан аса оқушыларымыз білім алуда. Кеңес күйін орындау тәсілдері. Бірінші, лига жүрет ашық шетке. Ол лиган көбісі қатерсіз айтпейтеді мысалға. Деп жүре салады. Немесе сол қолдары тайып кетіп отырады. Сол себептен қол тайып кетпеу үшін бірінші саусақ домбыраны былай қойып қоямыз. Сонда домбыраны көтеріп тұрасыздар және бас бармақ. Тартқан кезде де өзіңізге қарап тартасыздар. Қатты жұлмау керек. Жеңіл ғана. Мына сол қол астыға түсіп кетпеу керек міне. Ол дайындық тәсілі былай болады. Оң қолмен ойнамайсыздар, тек дыбысты басасыз, тартып қаласыз. Басасыз, тартып қаласыз. Және де кеңес күйінде міндетті түрде қағыстарды бәрін беріңіздер. Көбісі алма кезек қағыс ойнап қателік жасайды. Кеңес күйінде екі төмен, екі жоғары қағыс жүреді. Көбісінікі жетпей қалады. Бастырмақ басып тұрасыздар да, мына жақтағы кисті оңға қаратай созасыздар. Сонда бірінші саусақ бастырмаққа қарама қарсы ол. Сол кезде ғана сіздің төртінші саусағыңызбен оныншы дыбысқа жетесіздер.